Nah, ini eh biso nyetrum. Ni anak. Nah, dak percayo, atas eh. Aduh, nyetrum. Jingoklah ya, ni. Noh, masih dak percayo. Atas di kamu eh. Ndak, jangan nak. Nah, Padil be nah atas nah. Gila, madu ni. Kita kena apa be? Padahal dak sakit nian ini. Cuman tekejut be dikit. Tes ah. Aduh, nyetrum. Tes ke budak ah. Nah, Ak, tinggal sikok lagi. Berhasil kok sampai puncak. Yo, Pek, jangan sampai gegabah. Oh, dah. Ngaco be kau ni, Ak. Dikit lagi padahal. Ah, kau ni ngerok tulah, Don. Ati urusan nian. Ah, kamu ni lebay nian. Wawai tesetrum dikit bae, sakit idak jugo. Dah lah, aku nak nyari korban selanjutnyo. Habis ganggu belari bekantan itu. Bukanlah kena setrum nian kau. Aku baru beli maskara bagus kau. Beli di mana? Assalamualaikum, Jung. Waalaikumsalam. Alangkah cantik-cantiknyo. Hati-hati jalan, eh. Iyo, Yai. Is, kanji nian Yai tu kau. Itulah aku dak galak lewat sini tuh. Lain kali kita lewat lorong Haji Lakoni be. Iyo. Masih kanji Yai ini. Setrum kau.